ШозлагӀа, вай лардеш долу ла илаха иллаллахӀ, أفضل الذكر لا إله إلا الله, Дела хьехор юкъахь уггар деза ла илаха иллаллахӀ ду шуна аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Асхьабаша хаьттира цуьнга: يا رسول الله، من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ Кхана догӀун долчу къематдийнахь хьан шапаӀат бахьана долуш уггаре сов тӀех декъала хила верг мила ву аьлла шега хаттар дича, цо жоп делира-кх, Делера салават-салам хила цунна: من قال لا إله إلا الله خالصا مخلصا من قلبه. Шен даг чуьра цӀенна, дагца мукъарло деш, ла илаха иллаллахӀ аьлларг, и ву-кх шен шапаӀатца кхана догӀун долчу къематдийнахь Далла гергахь сов тӀех декъала хир волу лай аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВорхӀ стигал мел еза ю, ворхӀ латта мел деза ду. Терзан тӀедиллича цунна дазаллий барам Дела воцчунна хуур доцуш. Вай Ӏамал узучу хенахь, и ворхӀ стигала а, и ворхӀ латта а оцу цхьана терзан тӀе а диллина, вукху терзан тӀе, ахь даггара аьлла хила долу цкъа ла илаха иллаллахӀ оцу терзан тӀе диллича, оццул деза долу ворхӀ стигала а, ворхӀ латта а вахьа таӀийна, ла илаха иллаллахӀ шена тӀехь долу терза тоьлур дара хьуна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дукха баха баьхна-кх вайга Делан гергарчу наха. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен асхьабашка: «جددوا إيمانكم», шайн ийман карладоккхуш хилалаш. «يا رسول الله، كيف نجدد إيماننا؟» ХӀай Делан элча, тхайн ийман оха карла муха доккхур ду аьлла хаттар дира цара. Элчано жоп делира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أكثروا من قول لا إله إلا الله». Ла илаха иллаллахӀ дукха бахийша, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и ду шуна ийман карладаккхар. ХӀора фарз ламазал тӀаьхьа ла илаха иллаллахӀ олуш, и 100, и зикру, и вирд вай лардича, чӀагӀдина долу элчан суннат, цуьнан омру, Дала чӀагӀдина аьлла долу Къуръан чуьра Делан омру лардинчарах хир ду-кх вай. Дала ма боху Къуръан чохь, أستعيذ بالله: «فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم». Фарз ламаз шу дина девлча, хьехавелаш и АллахӀ Дела. Шу гӀевттина долуш, шу охьахевшина долуш, агӀонаш тӀехь, шайн дегӀан агӀонаш тӀехь шу дӀатаьӀна долуш, фарз ламаз динчул тӀаьхьа и Дела дукха хьехавелаш аьлла. Дала Къуръан чохь дина долу омру, Делан гергарчу наха шайн муридашна и вирд тӀе а дуьллуш, и омру кхочушдеш хилла-кх цара. Вайна кхин хӀун бух оьшур бара ла илаха иллаллахӀ бохучун дазаллехь? Цул тӀаьхьа дуьллуш долу элчан салават, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и хаза жовхӀар, вай умматан Дала дина долуш долу совгӀат. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф бохуш элчан асхьаб, Дела реза хила цунна, цо дуьйцу: элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавоьдуш, цунна тӀаьхьа везира ша. Цхьа хурманийн дитташ долчу цхьана беша кхечира шаьш шиъ. Ма воьдура элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сужуде вуьйжира иза. Далла луучу барамехь дукха Ӏийра и сужудехь. И сужудехь хьевелча, ша кхеравелира. ГӀайгӀане хилира ша. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин ца ган вара шена. ХӀара-м кхалха ма кхелхи аьлла дагадеара шена, и сужудехь дукха Ӏийна. Ша кхеравелла бос байна вайча, сужудера хьалагӀаьттича, элчано, Делан салам хила цунна, элира шега: «ХӀун хилла хьуна?» аьлла. «Хьо сужудехь хьевелча, кхеравелира-кх ша, хьо шена кхин гур вац моьттуш». Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Жабраил-малайк деара шена, Делан салам хила цунна. Цо элира шега: „Я РасулаллахӀ, хьуна цхьа салават диллина волчу Делан лайна Дала дуьхьал 10 салават дуьллу хьуна“». Далла хастам беш, саждату шукри. Далла хастам беш, шукр деш долу, оцу Дала динчу доккхачу диканна хам беш, Далла сужуде вуьйжира ша. 10 вай диллахь, 100 дуьхьал дуьллу-кх Дала. 10 салават вай диллича, 100 Дала дуьхьал дуьллу кху вайна. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. ХӀай веза хилла волу Дела, вазварца, хеставарца, сийлахь варца, цуьнан шариӀат латта тӀехь даржадарца къинхетам бехьа хьайн элчанах. Цуьнан доьзалах бехьа массо а халонах, сингаттамах, гӀайгӀанах. Иза а, цуьнан доьзал а маьрша а битахь аьлла, вай Деле доӀа дичи, Дала дуьхьал вайх къинхетам бо-кх. 10 салават вай диллича, вайгахь 100 сингаттам балахь, и 100 сингаттам дӀабоккхур бу-кх Дала. Къуръан чохь Дала салаватийн чӀагӀо чӀогӀа ма йийцина, أستعيذ بالله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Баккъалла и АллахӀ Дела, тӀаккха цуьнан малайкаш оцу пайхамарна салават дуьллуш ду шуна. ХӀай ийман диллина болу нах, аша а диллайша, дуккха а дилларх а салават-салам цу пайхамарна аьлла, Дала вайга Къуръан чохь дина даш долу амру ду-кх иза. ХӀара рузбан де, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хастийна хӀара? إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة. Шун деношлахь уггар деза де Далла гергахь и рузбан де ду шуна. فيه خلق آدم وفيه قبض. Рузбан дийнахь Адам-пайхамар кхолла а кхоьллина шуна, и кхалха а вина шуна. Дала цу дийнахь Исрафил-малайке зурбан чу хӀуппа аьлла, къематде хӀоттор ду шуна цу дийнахь, лаьтта тӀехь хилла долу адам дерриге рузбан дийнахь кхалхар ду шуна. Цу дийнахь шена салаваташ дехкар дукха дойла аша. Дуккха а дехкалаш шена салаваташ рузбан дийнахь. فإن صلاتكم معروضة علي. Аша цу дийнахь дуьллуш хилла долу салават кхечу дийнахь дуьллучул а цу дийнахь къаьсттина шена тӀедахьаш ду шуна. Асхьабаша элира тӀаккха тамаш бина: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, хьо кхелхинчул тӀаьхьа муха кхочур ду оха дуьллуш долу хьуна салават дӀа? Хьо вахкавелла хир ма ву лаьтта тӀехь. Хьан дегӀан чӀор, хьан дегӀан жижиг лаьттах дӀаэделла хир ма ду, хьуна муха хезар ду? Оха дуьллуш долу салават хьуна дӀа муха кхочур ду?» аьлча, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء». Баккъалла АллахӀ Дала хьарам дина хьуна латтана пайхамарийн догӀмаш даа. «الأنبياء أحياء». Дийна бу шуна пайхамарш, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «في قبورهم يصلون», шайн кешнаш чохь ламазаш деш бу шуна уьш. Вай диллина долуш долу салават, малайкаш иза схьа а оьций, ровзате дӀа а доьлхий, хьенех кӀант минех хьан ден цӀе а йоккхуш, хьан цӀе а йоккхуш, элчанна хьалха хьеха воккху хьо, хӀай лераме волу бусулба стаг. Хьенех кӀант минех, хӀай Делан элча, хьуна салават дуьллу хьуна. Жабраил-малайко боху, Ӏалайхиссалам, Делан лаьтта тӀехь цхьа а лай ма вац хьуна аьлла хьуна Дала, элчанна салават дуьллур долуш, ша а, шен малайкаш а цунна дуьхьал 10 салават диллиний бен. Таханлера де, сийсарлера пӀераскан буьйса, уггар еза Ӏамал кху чохь йичи, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьллуш долу салават ду-кх иза. Дуккха Ӏелам наха вай багара хьадолуш хилла долуш долу аз элчан ровзатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дӀахеза аьлла-кх. Мел доккха беркат ду, Делан гергарчу наха само а йина, и вирд вайна тӀе а диллина, и АллахӀ Дела хьехаварца вайга чӀагӀо а эцийтина, Делан дош, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат кхочушдеш, чӀагӀонца, нузурца вайга тӀе а лацийтина, и бух хьакхехьийтина-кх цара. Вай Дела хьехош вайна хуьлуш йолу ял, вайна эша а ца оьшу, и тӀедиллина хилла болчу царна хир ю-кх Далла гергахь. Доккха беркат деана цара вайна вай махка. Делан алсам хьехавайтина цара вайга. ХӀокху сахьтан чохь и Делан алсам уьш бахьана долуш хьехош ву вай. Уьш бахьана долуш, Делан ницкъ хилла болчу новкъа а девлла, декъала хиларан герга ду вай, иншааллаху таӀала, Дала мукъалахь.